Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. UCR báiyain, beci beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala añárar báiyaindóre beggúnore mocuwara diya bade yián cúkuriya goró. Ín zedún ham lor, bála bura beggún Allar torfóttun ódde, Allaye lodde. Duniya yián saladde hone? Allaye. Yiánor uore sobse foila ade ikin ana foribó. Hókumot ekkán boinné, boni baade hodún department asé. Karubar department, hé? Decóre cúndor goribar department eri. Bout dhilla department nai. Héçe gotoror department, hoto dhilla department ókkol asé. Héçe hodún hítarare híyanolla buli Allaye kol goijjé, hítattú híyan kúci lage. Hotá no buzó? Duniyaire totuwar goredde hone? Allaye goredde. Tuñí yá goredde no. Añí to háliya mori zaiyum, duty zeddúr asé, eddúr háya zeddúr asé, eddúr loi híyan loi mori zaiyum, buzó né? Híyanor mazé zodi añí Allar hókum maniyóre zodi añí soli zai faridde óile, Allar order mani, hókum loiyóre mani loiyóre zodi soli zai faridde óile, alhamdulillah, háliya moronor fore jonnot faiyum de. Moksód yián no né? Tóile báiyain, añára ze ziyán gorír híyanor uore mustakim táko, híyar baáre nái. Ín Allaye awaz diya, zedúne awaz diya bare, ín Allaye diya bade. Tuñí zodi awaz no dita, aziya tabbi ókkole, dalal ókkole, hé, munafek ókkole, cóitan ókkole ar dhilla ói zaito goi. Ín sóolodde yiánor mazé yó onora cúkuriya goró. Onora mozbut ó, onora usolor uore soliyóre, koumore dahó. Ar zone ziyán hókkor uore gorér híyanor uore attack honikka no goijjó. Mesal ke sulor uore uggúa sulor gira, sulor gira kengori kúliba sai, dahá sai. Sulor gira zodi kúlodde óile kengori kúliba de? Fúñs gola de kúlita, ende sibi kúlita, hondilla kúliba? Sai dahái do. Onora cíkai do añáráre. Ziyán onora zine beci buzodde ta asé, tarare hoidde. Dahái do sai. Sulor gira kúlti kengori kúla foribó de, híyan zana foribó. Héçe añtura loi mari kúli no fariba, fúñs loi gola diyóre kúli no fariba. Hotá buijjó né? Sulor gira ze torika loi kúla fore, hé torika loi kúla foribó. Tui koum jahel ói giyói, koum jahel. Añí foijjonto jahel. Añí hoidde añí jahel. Kiyólla añár bái zodi jahel ódde óile añí jahel. Añár koum zodi jahel ódde óile añí jahel. Te hétolla hoidde báiyain, beci huciyar. Aziya Bangladecóttu ekkán hásem makkilli faicce. Uggúa imam sáb bóle íba kiristan banadde. Uggúa imam sáb kiristan banadde. Tóile dec ki hondilla ói giyói goi? Yián báfo goi. Tóile yá yó añárar bútore yó hondilla asé. Honnúa hondilla ín aijjó honó hoi no fari. Ei zedin, zetir din foijjonto tuáñr hók loi, right loi zaiyóre tíyai no far, tíyai faijjó, hé din buzí fariyum de, tuñí de asé koumolla ham goijjó de yián. Ehón no, tuñí hé din faiba de right. Ehón zubane right dile no óibo. Añí ham gorír, añí on gorír, en gorír no óibo. Tuñí yaleti right fa foijjonto zaiyóre zodi koum boni tái faijjó de óile, tuñí hókolla ham goijjó de, Allaye tuáñre kobul goijjé de, hén híyan buzá zaibo de. Kiyá mujahedor nam diyóre yó dhahaiti gorédde nái né? Ín beggún báfa foribó onorattú. Ínore defa goríbolla Allaye yó de hénne hénne manúic ókkol banaiye. Tosbi gorí gorí, tosbi gorí gorí tákile ham no óibo. Bana tosbi gorí gorí tákile ham no. Dua gorí gorí tákile no óibo. Dua gorí Allah ne dua, tosbi gorí Allah ne tosbi gorí, maroi Allah ne maroiya. Héndilla héndilla asé, torika beggún bek asé. Hétolla añí de tosbi gorídde manúic, Aññí Maroiyaré kiyólla hoiyúm, Maroiyar hotá kiyólla hoiyúm, iín beggúnor hók to, ezzonor hók no, fura koumor hók. Iínor bútore hodún saá de, saári de asé, hone ki gorédde, ki no gorédde. Saári de taré tui kiyá saári as, tui kiyólla añár hotá hoití, en hoi faribá né? No faribá. Zetir din foijjonto hók rait loi añára no fari, etir din foijjonto bout dhilla háwa ókkol solibó. E háwa iínoré bordac gorá foribó, onorát sobor gorá foribó. Te hétolla hoóidde, zedin koumiyot faiba, rait faiba, hók faiba, hédin tuáñrar gar uore honikka zodi izzotor hélaf hotá hoódde óile híyan sáza, híyanor uore insáf asé. Eé, tuñí honnár mazé biyaram óiye, híyan hóbor táibo, honnán tuáñr gar uore masí boiccé, híyan hóbor táibo, ki gorér, ki no gorér, hín beggún bái bái hédin forisoy óibo de. Hédin de asé muhábbot, hédin zahér óibo de. Ehón muhábbot zahér nái. Ehón andazor uore beggúne hoóiddiya. Tóile hétolla borfur fakka iman loiyóre imanor sáñte ham goríbolla kucíc goró. Dok kada banaití fiça fore, bout dhila gorá fore. Toi oinot diya fore, haça fore, mara fore, oikká gorá, faní dóra fore, faní dóri baade na tuñí ki goríba de? Estemal gorí faribá de. Te eçé onora héngori subidar no kuwalaiyó, héngori hókdar, beggúnor hókdar. Hotá no buzó? Zodi hókolla ham goródde óile, híbar hotáre añáttu ki gorá foribó? Mani za foribó. No mani no faribá. Hétolla onoráttu bekkán age sobor goró. Zedin tuáñra rait hók faiba, hédin onora ziyán hoiba, híyan añára mani zai. Zar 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 ham táite goró. Iín hone ki hono hélaf gorédde no. Iín defa goríbolla kucíc goró. Baáror mosibot ókkol defa goríbolla kucíc goró. Mukabela goríbolla kucíc goró. Aijja zodi ei mukabela iín zodi no goittó, ei munafek ókkole keén keén goittó fán lager. Kafer tuáñrar ducmon buli hoódde, kafer tuáñrar ducmoni gorí no fare. E nizor koumor namor mazé hodún munafek neille de, iínor duara ducmoni gorí faredde. Etolla kafer hodún murda. Tel di kúli fari no fariba honodin. Ei tel di de kúli foribo de, etolla tel di kúlto hoódde híyanolla. Añárattú edún hotá tana foredde. Tel di no. Sulor gira kúlti, oñlor ekka, giya, eçé átor ekka, kúlor bútore ekka, rokor ekka rasta naiya, iba mogola diyóre, dunida háttú, dunida háttú engori mara foribo ya. Dunida háttú maille, maitti, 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 maitti baade kúli zagói. Tuñí fúnle kúlile siri zaibói, ende kúlile siri zaibói. Toi dunida háttú mari baade kúla foribo. Yá, yó añárar alhamdulillah murubbi ókkole zin gorér, iín ende gorédde no, iín Allar torfóttun, Allaye gorá bad de. Allaye gorá bad de. Hóraf maincóre hóraf hoilé honó guná nái, honó hoiyé iín. Gibot honó hoiyé, gibot yá iín, mumin ókkolore, mumin ókkolor hotá hoilé gibot de. E beiman ókkole tuáñra añáráre de asé rasta firai dedde, hé, oinno zagat loi zargói de, hé, beiman rasta loi zargói de, iínoré zodi añára thík gorí didde óile, awaz didde óile, iín honó kisímor guná nái. Híbar niyot ki? Zibá gail der híbar niyot ki? Híbar niyot óilde koumoré koum banon. Koum jahil ói giyé goi. Dec sára, koum sára gulam boni giyé goi, gulam banon. Te etolla onora ekkán gorí bordac gorá foribó. Zin buzurg báiyain ókkol asó, dindar báiyain ókkol asó, mumin báiyain ókkol asó, onorattú ekkán gorí sobor gorá foribó. Mumin báiyain din gail fúni no fare. Ekkán gorí onorattú sobor gorá foribó. Toi Allaye beggúnore hedayot douk. Toi ekkán ekkán sobor gorí oro. Incállah onora, onorattú kessú fikir gorá no foribó. añárar decór mazé añárar hókumot óibo, incáallah, añárar dec alak óibo, yiánor uore ekin goró ya. Uikká uikká no. Onorá añáráre Bangladecót no raibó, Pakistánot no raibó, honó mikká no raibó, incáallah. Añára roiyí de zaga yiánottú zoi foribó. Bangladec, Pakistán bái bái ói giyé goi. Tóile duniyó dece miliyóre Ruáingga koumolla, Ruáingga koumor hédmot gorér ehón. Ruáingga koumor hédmot ki gorédde? Tuáñráre, añáráre rasta kúli dibálla tará toiyar gorér. Tará pasport dibo hoódde íba honó Bangali banaibólla no. Pakistane pasport dibo hoódde Pakistani banaibólla no. Pasport yián dedde tuáñrar rasta bonibólla. Tuñí Bangladecor pasport faile tuñí Bangali bonibá de no. Tará eggúa alok kut banaiyóre héndilla tuáñre rasta banai dedde. Hé hotálla añára Pakistanor, Bangladecor, uikkar ikká honó decor añára ki no goríyum, bodnam no goríyum. Añáráre alhamdulillah, fura musolman báiyain, fura kafer mucrik ókkole añáráre aziya añára mozlum koum, añárar na, añáráre de asé ki nam hoó, aziya eto bosór foijjonto zulum goijjé de yián sobut ói giyé goi, genocide goijjé de yián sobut ói giyé goi. Añárar koumottún hátiyar dóri zodi mujahid uçé de óile honó kisimor cókca nai, ar honó dhor nai, incáallah. Honó ki añáráre terrorist hoi no faribó. Ki añára 35cán decor mazé añára foóñsi giyói. Te hétolla añárattú añárar dec loti héçe musáda gorá foribó. Foisá dhála foribó, foisá dháilile honó ki hoi no faribó. Musáda goillé honó ki hoi no faribó. Tóile híyanor mazé añára zodi taráre muúmikká zaibólla abas didde óile híin hoto honó ki dóri no faribó. Te tuáñrar zomin nan, tuáñrar hók kan, tuáñrar rait tan loiyóre, tuáñrar decor mazé tuáñra cánti gorí táibolla tará yián torika banai diyé. Yiánor mazé onorá kúci no óiba de. Toi perecani kiyólla óitam? Añára attack kiyólla goittám? Attack no gorí. Ze zikká goríba goró, gorí tori baade baijjá taijjá eró sóiyi zodi zedin boni fari, hédin zodi najaiz hotá. Ó, dusra nombor ekkán hotá. Sulor gira íba kulidde, hon ar zonor hát loiyóre ar zonor modot loi no ya. Nizor modot loi, nizor modot, nizor duniya átor modot loi kulidde no. Te yaiyo añárar báiyaindor, báiyaindor, bái bái boniyóre, bái báiyor de asé, añára discussing goridde, inor mazé añáralla faida asé. Añárar murubbi duwaiye, yiántun de asé, basa basi goijjé diya, yiánolla buli óre añáralla faida asé. Añáralla nuksan nai, hono ducmoni nai. To basa basi goronor duara beci beci faida ókkol óiye. Te hétolla hoidde báiyain, onora añára zedún murubbi boinno, onora bórpur ham goró. Zine kolom loi goró, kolom loi goró, zuban loi goró, zuban loi goró. Boi no táikko, guruf guli boi tákon, híyan hono ham no. Ehón beggúnottú ziyán Allaye beggúnore demak diye. Allaye onora ziyán buz diye, ziyán hoito hoór zubane demakor mazé diyóre, kolofe loiyóre, híyan hoó diba. Hók ar de batel. Te hétolla añárattú mata foribó. Yián ekkán jihador bútore. Te hétolla inor mazé hókkor uore mehénnot goró. Faida faiba, háliya moronor fore cánti faiba. Aziya onora só, maiyafuain bepar dó giyé goi hoiyóre hono kessú faida gorí faron né? Kiyá? Tuáñr koumiyot sára, dec sára, beggún boni giyé de tolla. Ete tuáñr hotá no funibo, añár hotá no funibo, tar hotá no funibo, hotá no funibo. Ze ze niyot gorí ham gorór, híyan Allaye kobul goillé óiye fura giyé goi. Zedin tuñí dec faiba, hédin zettót mazé tuáñr kanun loi, adol loiyóre zettót mazé tuñí abas diba, hédin beggúnottú funa foribó. Tóile age Iranor hálot hondilla accíl? Lenda hálot accíl. Humaini aiyóre maiyafuaindóre kuldat didi, hundor mazé kuldat didiyóre forda lowa óiye de. Islami forda óilde ehón fura duniyar mazé soledde. Iranor ziba dhezen asé, híba Islami dhezen. Oinno oinno zagar mazé fitin goríyore gaáre de asé, ar daháiyore de asé, dhisin banaiyé, forda banaiyé, hín golot. Iranor zibá niki fecon asé, maiyafuaindor forda, híba óilde Islami fecon. Islami kanun mutafek dhisin híba. Te yíaiyó añárattúno aste aste hín aibó incáallah. Bangladecót héndilla sóiyi ói zai foribó. Bangladecót sóiyi ói zai, Bangladecór mazé ehón hókumot soler de Indur kanun, Indur hókumot. Tóile zettót Islami hókumot boni zaibó goi, Musolmanor hókumot boni zaibó goi, incáallah aste aste beggúnottún kúcbu ókkol foóñsibó goi, beggún sóiyi ói zaibó goi. Hétolla ehón zibá niki cári mari loi de íba Indur torika loi soler de. Íba honó Islamor mazé nái. Hétolla Bangladecó thík gorí fela foribó. Allaye de asé, incáallah, beggúne dua goró, Bangladecór hókumot zibá niki asé, híba uggúa Islami hókumot bonibólla, Islami uggúa mumin muttaki hókumotor mazé raza aibólla, onora beggúne dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.